khlaina bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Chwngno sochana bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. Didini ta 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 didini ta, didini ta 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 didini ta, didini ta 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 didini ta, didini ta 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 didini ta. Nini ani bagwi mukti khiklaiwi, thansani halogo halok manjui. Nini ani bagwi mwktwi khiklaiwi, thansani halogo halok manjui. Khakla buwi chirikhogwi tongo nini ani bagwi. Bubagra, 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 Bubagra. Ho, Jotono phung kaham. Tini chini agini simi saklaijak bike rally. Mo chini bike rally cum peace rally bo hinwi mano. Chwng obo chini Takarjola constituency ni bisingo kaisa chwng santi barta wngnani bagwi se tini chini o bike rally. Chwng saimano chini Takarjola o koyek din romwi kisa violence wngwi tongo. O violence no chwng mono sana muchungo tini o bike rally ni twi message omo chini message tongnai je Takarjola o santi no tongnai. Oroni borok peaceful naio, karon chwng violence no hamjakya, Tipra Motha rok. Chwng sob somoi ni Bubagra netrite, chwng sob somoi ni peace naio, santi naio, oboni bagwi tini o bike rally. Norok saimanna tini chini bike rally, o Takarjola, North Takarjola school ni simin. Ongkharwi thangwi chwng Jompuijola block chumini twi chwng thanai, amoni pore Bonkumari, Bonkumari pore chwng Khumtia thanai, Khumtia ni pore ayang Bikram Mochom twi habwi Champaknagar twi phaiwi, chwng Montfort twi phaiwi, last o Mangkanthabi chini Khumulwngni chini tongnai, chini obono je tini je chwng chini tini through twino Greater Tipraland ni bo chwng message chwng borokni thani tongnai permanent solution ni bagwi o Takarjola ni borok rok tabuk bo chwng thansa ni mari o tongo, Bubagra ni logi tongo, obono chini tini no message. Sir, tini bwswk rok bike rok bwswk borok rok bang? Tini chini oro thousands ni above chwng bike twi ongkharwi tongo, masa lama rok join khainai, tai chini kwbangma borok tabuk phai tongo, tabuk chini oro already 1000 ni above chwng already bike list mani paikha ta. Gari bo tongo. Tei gari bo tongo logi bo. Onyo jagani borokno tubui oro bisa khai chini supporter Tipra Motha tong khainai rokni. Bongni supporter no twiwi je chini tong kosong tongnai hai khe lama kinaro bike tongnai hai khe chini oro jeta bike mechanic dukan rogo bike tongnai tongma rokno prai 13 hoito 15 ta bike swbai kwlang thangkha. Aboni bagwi chwng aboni bagwi belai khe dukhu nango. Tamoni bagwi hwnkhe BJP khaikha hwnkhe na buini bike ma swbaijaknai, buino hamla ma khainai, abo hai kunu motei wngwi maya, abono chwng kunu motei manwi nahar maya. Oboni bagwino chwng sai mano je tong kosong tongnai, osoi osoi tongnai rokno, jara je prokrito jara culprit, dusi khainai borokno khlaiwi tong kosong tongnai, hai khe chini oro chwng aphuru norok je nokni media ni bisingtwi chwng nukha, jara chini oro dukan pato phainai borokni lama kasu bike rok swbaijakmano chwng nukha. Boni bagwino oro kha khamu je omo hai khe khlaimani bagwino chwng tini oro chini Takarjola constituency area no twiwi tini chwng kaisa mega bike rally khlainani thang tongo. O mega bike rally ni bisingtwi chwng oro je chini jara je Tipra Mothani jara warriors tongnai rokno chwng obono sana muchungo. Chwng Takarjola o muchung kha hwnkha hwnkhe ba ichhakrito babe chwng jodi ichha khlai kha hwnkhe chwng tini oro BJP rokno nogo kaui khoroksa khoroksa chwng rutugwi romwi naharwi mano. Aswk joto chini Tipra Motha tabuk phan tongo. Phiyaba chwng omo hai khlaina thangya. Phiyaba chwng Tipra Motha alert khaio. Chwng jodi unchulumang unchulumang dagar manda jodi wal khokha hwnkhe baddhota abo spray wngwi koknai, ulta wngwi abo koknai. Aboni bagwino chwng tini phunugo chini Tipra Motha chwng jeta chini strong alert tongo, chwng tini shantipurno bo tei kwchang khlaiwi chwng tini mega bike rally songjago. Aboni bagwi o area ni jara tong tongnai Tipra Motha rokno chwng taisa sisarwi tisanani bagwi chwng khaio. Boni bagwi chini ektani lokho, ektani uddesho chini je Maharaj Pradyot Kishore ni netrite chwng je Greater Tipraland sanmani, o Greater Tipraland tabukbo chini kaham khlai je somalochona Delhi o thang tongo, miya Maharaj phaio, tini bo taisa Delhi o thang tongo, omo hai khe chini koto kichu chini je Tiprasa rokni bahai khe solution khainai, Tiprasa rokni bahai khe adai khainai, abono tini chini borok rokno alert tongnani, kha bayatwi tongnani, abono tini chini tini ne je chwng tini bike rally khlai tongo. Ar tei kaisa swngmung khe sir, abo. Abo khe mwnwi kothor kok si do. Sai mano, je jaga o chwng thalik bwlai bai ni nok tang mano hwnkhe tin dok son dok nangla khamu, thalik bwlai bai ni chwng tang mang khamu. Oboni bagwi no o thalik bwlai bai tangwi chwng nok tangwi abo watwi kwlaiya hwnmano abo hwnkhe osthayi, abo kunu dino permanent ya. Omo haino chwng khamta buphang bai no jodi nok tin bui mano hwnkhe chwng khamta buphang no use khai khamu, tamni chwng segun, gamai bo hai rokno chwng use khaiba, tamni bagwi hwnkhe abo hai jeta samano obo hwnkhe kaisa tamni chwngmo boni thini kunu phano activities kwrwi borok kunu ya, aborokno bagwi borokno to chwng already chini kwbangma jara je comment khainai borokni bisingtwi nukha. Tamo tongba ang borokno sana muchung mano obo se chwng bongni kunu dukhe Sidam Debbarma, Dinesh Debbarma, agini simi ancholik khaio, Congress khaio, abo chwng jotono sio, phiyaba bono chwng sonman rwo, respect rwo hwn phano, phiyaba o jorao omo hai khe samani, abo belai khe chwng abo chajakya, abono withdrawal khlaina nakha hwnkhe sanai. Tamni bagwi hwnkhe jera kosok kusum, borok public kwrwi media bachai simi kok sanai, bini logi khoroksa borok kok sai, bo jesa phano obo nokha grumui watwi waya hai se mungsa phano ya abo. Kok simi se media o sai tongo, phiyaba bini logi kebo kwrwi. Nwng borokno jodi challenge khai thani, borokno nwng tikhlai di, bongni logi jodi 100 jona phunuk man kha hwnkhe ang kubui kubui no 100 jona le bongno hamjaknai tongo. Ang obo biswas khai man khamu. Aboni bisingno ang tei sana muchungo. Jara chwng oro kwbangma Facebook rogo chwng borokno jeta comment khai nukmano. Khorok bwswk le kaham jaga, masa le kaham sanai tong khamu. Kwrwi bwle, abo hai nukliya bwle. Boni bagwino abo nokha grumui watwi waya hai pherang kokoi bo watwi hai, abo kok simi se media rogo simi sajak tongo, baki kunu jaga khlai jakya, oboni bagwi aborokno chwng kunu wngya, amtwi phaio thango tongnaino, amtwi rokno chwng abo kunu chwng important riya, amtwi leader kotha phaio thango tongphano kunu Tipra Motha effect kwrwi, borokni je netrite borok bo kwrwi, borokno hamjaknai bo kwrwi, abono chwng saimano, bongni bagwi ang sana muchungo, tabuk bo nokni jora tongo, norok abo osoi osoi, sara bosoro ang je somoy ang ancholik khlai tongmani, agi TSF khaimani pore borokno ang TSF khai nukmani pore to borok kunu dol, kunu songothono borok kwthaui khlai maya, bui bai baksa khe khlai maya, buini kokno esa khe kebono se maniya hwnkhe bahai khe nwng kwtal alka party khlai nini logi le sabo tongnai. Boni bagwino chwng nugo TSP to ang saimano TSP jeta khlainai sabo sabo khlai tong. Chini je sichak jora tei chwng TSP ni founder to chini tabukno honorable MLA chini Chittaranjan Debbarma se tongmani. MLA Chittaranjan Debbarma bo niji se tabuk Tipra Mothani MLA bwle. Tipra Mothani MLA de MLA norok bo sai naidi. Tipra Mothani MLA bwle ani bisaso. Hwnkhe o jaga o buini jeta kwcham registration no naharwi abono tei TSP ni kok samani. Bo buphuru TSP khaikhe ba, TSP ni sabo kormi, tamo kormi bo abo saida mankha ba, aborokno bo kunu mayano osoi osoi TSP ni bumungno twi phalwi TSP ni jeta tongmani abono soro bodnam khainani bagwi sai tongo. Ang obono sana muchung paithago jodi nwng TSP ni aswkni sokriya kormi wng tongkhai, nini TSP ni founder sabo Chitta Debbarma hwnkhe Chitta Debbarma no sakha bwle, Chitta Debbarma to kunu kok saya bwle, Chitta Debbarma to tak Tipra Mothani MLA norok jotoni si tongo. Bo Tipra Mothani je certificate bai se je bo MLA basa wng hwnkhe abo kunu TSP ni meaning no full da tongse, meaning da tongse ba. Oboni bagwi ang sana muchungo abo kisiya, abo nokha grumui watwi waya hai samung, mane borokno kunu kisu kunu founder kwrwi borokno je jagao banga chura khibijak hai je borok rok bai kwrwi rok. je borok, borok bai tongwi maya rok, bo hai borokno omo hai kok sao ang mone kha. Oboni bagwi bisi kwrwi borok je jaga phano thangni, hai khe bo oro TSP tak bumung nakha, hai khe bo BJP thanai, hai khe bo taisa Congress o thanai, omo hai kheno continue borok dol bodol, rod bodol siming tongnai, bo logi khoroksa public no phano manglak, swkna hambai. Aboni bagwi chwng o movement bike rally khaiwi miya bo ang kwbangma ang comment follow up khainai kha, comment follow up khainai mani jaga tamo nukha, tamni bagwi bike rally khainai nang, rang khoros wngo, rang khoros wngo bai abo norok Tiprasa amchaio thangwi tamni bagwi khaiya, kwbangma a kok sai mano. Movement am hai, am a je rang puisa khaimani bagwi movement khai khe swabhabik rang puisa khainai no. Gathering bo nini rang puisa thangnai, bike rally bo rang puisa thangnai, even party ni jekunu program hwnkhe a jagao rang puisa thangnai no hai se. But chini borokno kaisa chwng sijaknani bagwi abono chwng movement thungnani aio, obo se bike rally. Chini thansani khorang, thansani phanni bisingtwi chwng o bike rally khainai. Jagao negativity to naino mano hai se. Negative to kwbangma buino nao. Abo jara negative minded, jara hamya uansuknai rok, borok hamya no uansugwi thanai, positive uansugwi maya. Dophani bagwi ang sanai amhai borokno, dophani bagwi 0.5% no samung khainai di, aphuru nwng sai manai hai se. Ground o phaiwi leadership wngwi 0.5% ground o phai samung khai di, aphuru sai manano tamo leadership ni tei lukuno hamjagwi twi dului tonani abo tamo norok sai mananai. Norokni road map? Chini road map, chwng tabuk oro road map wngkha chini North Takarjala Higher Secondary School, oroni simi chwng thanai Jompuijala, Jompuijala ni chwng simi thang ang hwnkhe Jompuijala Primary Health Center, Primary Health Center ni simi thang ang khe chwng ayango Gobindo Thakur lama, abo Isorma thanai, Isorma thangmani pore Bikram Molsom, Bikram Molsom ni simi Champaknagar, Champaknagar ni simi Montfort, Montfort ni simi Khumulwngo hwnkhe paisinai, omono syndicate o. Ang tei kaisa swngmung khe, Ang uansugo chini borom gwnangjwk. Ang to jehetu ang actually ang bono totally avoid khaio, karon ang bono leader bo maniya, ang bono tini sak ani mokolo, ani mokol kolni ang bono leader hinwi nukya phai se. Tangwi hindi, bo tabuk je a para amchai thang ha thumui tongmani, agi hwnkhe o hani bai bo pai tongmani. Tabuk hoite RSS ni montro bai Delhi o tlangwi o Tiprasani hano da phalnai tang abo se chinta khlai tongo. O jemon chwng sai diba, chini nogo manwi khwnwi kwma khangkhe bati chola nulai chwng abono rutugwi nao mai. O hano twi da bora abo muani da rwnai khe abo ang sai manya. Abo to tabuk san tongkha bini to hapta kaisa por por kaisa tragic bini change wngo. Bini mission change wngo. Bo biyang jani bo jaga tongwi tong bo lori thango hai se. Aboni bagwi ang uanao omo hai borok rok bo je sai tongo je Tipra Motha jeswk din tongsak, Bubagra jeswk din tongsak Tiprasa rok orai porai wngnai se. Ang khe bono sana muchungo omo hai borok khoroksa khoroksani ha bisingni pekhak phainaisa. Bo tabuk o saka simi thana bagi tongsio. Buburo thangno, jephuru amhai borok saka thangnai, aphuru Tiprasani jwngjalni yak koknai hai se.